Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bídiyo ibá dui lombor part, zibá yar age Thaciyan gor mutallek uggúa bídiyo tuli landa asé, zibá UN ottún doi hoçai ze fail asé ibát. Toi yala sai kintu dui lombor part, dui lombor part or mazé ziyán zoruri main jinis asé yían añí onoráre dahái di. Beci issá maincé endilla account ókkol verify lla review mazé de za asé, 2 din, 3 din, 5 din, 7 din baade account híba verify no, ekkoró saiyóre asé, mani noóile photo saf no, noóile detail diya golot óiye, en goiyóre asé, firai diye fele. Te aijjar bídiyo ibá sailé onoráttun e mistake yían no óibo, tuñí ebbar zodi ki verify lla giya goijjó goilé, tuáñr account verify ói zaibói goi. Te erokkum jinis añí onoráre cúndor gorí mani highlight gorí daháiyum. Toi onorá foila sátot, ziyán ekkán, tuñí verify goríbar somot mazé tuáñr selfie de asé, photo de asé, photo yíanor endilla jinis iín óiye goilé tuáñr account verify no óibo, mogor verify lla zaibo, zai baade entu firi de aibo. Endilla hala gorí photo no mariba. Ar dui lombor, photo mazé cók kaitta no tákiba. Tin lombor, mask fínna táile yó no óibo. Sair lombor, endilla ziyán ekkán photo frame asé, zibá uggúa cycle banai de asé, ibár mazé zodi ki tuáñr cókol no uçé goilé no óibo. Ar uçí baade ére tuáñr photo mazé zodi ki ar ekzon cámil óiye goilé, étunotó tuáñr ziyán ekkán selfie asé yían reject gorí dibo. Toi tuáñrttú sóiyi sóiyi diya foribó goilé hondilla. Ére ziyán ekkán onorá dekóra, endilla gorí óre fit gorí, mani photo yó saf ówa foribó, circle zibá asé ibár bútore cúndor gorí, muk cúndor gorí dahá za foribó. Toi ziyán ar ekkán añára passport añárar ziyán UNHCR or card mari de asé, card or mazé endilla hálot iín óiliya, onorá dekódde, endilla óile tuáñr account verify no óibo, firai di félaibo, reject ói zaibói. Toi tuáñrttún card diya foribó de endilla goríya. Ar ekkán jinis, ziyán ekkán QR asé, yíanor mazé onorá héçe verify no dibar agottún ar uggúa mobile ottún zibá UNHCR or app Verify Plus asé, íba loiyóre onorá scan gorí saiba. Photo mari baade, photo re adjust goríbolla ekkán option asé, yíantu tuñí check gorí sai faribá submit no goríbar agottún. Iín óilde ziín photo marar mutallek asé iín, tuáñr selfie ar tuáñr document photo mara, endilla clear goijjá foribó. Ehón zaiyóre tuáñr detail boriba de zaga. Yala saiyúm de añára keéngorí añára detail ókkolore fill up goijjúm. Foila sátot, onorá UN card yían dekór. Yíanor mazé nombor loiyóre hísab gorí dahái diyé. Mani zibá page kúlibo de asé, page ibár mazé ek nomborot ki diya foribó, dui nomborot ki diya foribó, tin nomborot ki diya foribó iín. Foila ek nomboror mazé onorár nam ziyán asé yían diba. Dui nomboror mazé tuñí hon decóitta manúic, yían diba. Tin nombor zaiyóre tuáñr individual nombor, zibá UN card or photo tolottún asé ibá. Ín ódode entú cúndor dahái diya, añí mani onorá daháile buzíba. Sair nomboror mazé amottor tuáñr UNHCR or case nombor zibá asé ibá. Fañs nomborot tuáñr card or date zaibói de tarík híba. Só nomboror mazé tuáñr boc ókkol. Ín ódode ére card or mazé dahái diyé. Háñt nomboror mazé tuáñr address, address hondilla gorí diba hoilé tuñí táko de zaga yíanor mani nam, lorong, kampungor nam ki nam, hon elakat táko. Tuáñrttú asanolla tuáñr ekkán ziyán fanir bil asé yíanottún saiyóre diba. Yían de asé automatic ói zaibói goi, zendilla postcode, aró mani city, state ín basí ói cúndor gorí gorí diba. Te arekkán ancto nomboror jinis ziyán asé, yíanor mazé onorá bout zonor account endilla firi de aiyé de asé, un bekkún thík ói baade yó, ére zodi ki batal ói zargói hoilé, firi de aiyé de asé. Ére ekkán option asé de, mani ancto nomboror mazé tuáñttún fusár goríbo diri. Tuñí kúlodde account ibá kiyólla hoilé tuñí bana leká yían diba, others ziyán asé yían, tuáñttú honó ére fura bekkún detail or sáte diya no forer, bana yían diba. Te amottor lamar ziyán option asé yíanor mazé diba de personal. Te íno giya zibá app asé ibár mazé, ínor mazé beci option ókkol asé, option ín basí óile tuáñr account verify no, firi de. Uikká baki ziín añí ehón daháiyi de asé, ín bekkún thík ói baade yó, ére zodi ki tuñí ancto nombor option inor mazé zodi ki mane ulla fulla endilla option ókkol dóren goile, Inor zoriya mani ehón firi de ede asé, yíanor mazé leká ede mani detail diyé de, inde asé sóiyi no fán gorí de. Te onora zin UN e dahái didde asé, endilla gorí diba, tuáñr account hámaka verify ói aibó. Te areggúa source of fund hoiyóre option dekíba de, mani ibá lamattún, yíanor mazé onora others yían diba, lamattún ódode personal diba. Tuáñr ehón eddúr óile de asé mani verify lla ready, yíanot uggúa tick mark or zaga faiba, yían diba. Te ebbe nisottún aiyóre submit ekkán option dekíba, yíanor mazé siban diba. Tuáñr account review mazé zaibo, ítara check goríbo tuáñr account verify goríbolla. Te verify óiye né no, hín tuñí tuáñr Touch 'n Go app zibá asé, híbar mazé dekíba. Yíala saiyúm de añára keéngorí scan goijjúm ar tiañ foicá dim. Dui dhoilla torika asé tiañ dibar, zibá Touch 'n Go e-wallet asé ibár mazé. Onora foila sátot zibá scan asé, scan ibár mazé tap goríba, tap gorí baade tuáñr camera kúlibo, ziyán ekkán QR code, tuñí zaré tiañ dor, íbar QR code ore scan goríbolla camera kúlibo, héntun di faribá, ar tuáñr zibá gallery asé, fúnor photo asé de, héntun asé scan gorí fare, zibá uggúa QR asé, íbare. Te endilla goille mottor tuáñr tiañ, hoto tiañ diya forer de ekkán adjust goríbolla zaga aibó, yíantu zaiyóre mani onora sibi diba, sibi dile mottor tuáñr tiañ íba zaré diya forer, duainnar ók, maincór ók, héçe zaibogói. Ar uggúa torika asé de, zibá uggúa Pay function asé ibá. Ibár mazé tuáñr ekkán QR bonibó. QR bonibó de, híanoré ze duainne tuáñttún tiañ lor, híte tuáñr mobailoré scan goríbo de, yíanor mazé. Yíanor mazé scan goríle mottor tuáñttún zeto tiañ luwa forer, héto tiañ tuáñr Touch 'n Go e-wallet account ottún haçi loi zaibogói. Yíala saiyúm de keéngorí transfer goré tiañ foicá. Ziyán transfer asé, yíanor mazé siban mariba, siban maille mottor endilla uggúa option kúlibo. Option ibár mazé eçé ziín dekóra endilla option ókkol kúlibo. Eçé ammotton arekkán jinis, ze manúic zar héçe tuñí tiañ dor, manúic íbar fún nombor zodi ki tuáñttún asé de óile, zibá fúnor nomboror mazé Touch 'n Go app asé, íbar mazé tuáñttú ar kessú no laibo. Direct fúnor nomboror mazé tuñí íbar tiañ transfer goríba. Transfer goille mottor híbar Touch 'n Go app or mazé zaiyóre foóñsibogói tiañ hín kiyólla, zendilla merchant rate ottún uggúa nombor ottú ar uggúa nombor or mazé tiañ far gorá de asé, e system ibá. Te aró bout dhoilla giya ókkol asé, transfer tuñí QR loi gorí faribá, ar de asé tuñí nize mani QR banaiyóre íbaré diyóre ikká loi faribá. Endilla asé option. Mesalor mazé manúic íbar nam ar fúnor nombor endilla gorí dahá zaibó. Zibá loiyóre íbaye Touch 'n Go app kúille de asé nombor. Te endilla gorí mesalot íbaré diya forer. Te eçé ho tiañ diya forer de tiañ íba tulíba, 10 tiañ óile 10 tiañ, 100 tiañ óile 100 tiañ. Tulí baade, mani yián fund transfer option yíanor mazé zaiyóre ziyán ekkán entertainment asé, yíanor mazé click gorí diba. Click gorí baade, lamattún zaiyóre ziyán confirm transfer asé, yían sibi dile mottor íbar héçe tuñí tiañ diyé de hín foóñsiboi. Acá gorír eddúr, te ar uggúa part loiyóre aiccúm, zibár mazé aññí deháiyum de keéngorí top up goré ar hoto dhoilla option ókkol asé top up goríbar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.